Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün slime yapacağız. Öyle onun paraşüt yapacağız. Çok güzel olursa puanlayın slime'ımı. Bir sürü sinirler falan aldık. Benim diğer videolarımda öyle bu kadar slime eşyası yoktu. Bir de öyle çok kısa sürelik videolardı. Bir de bugün jimnastik videosu attım bugün sabah. Şimdi de slime videosu çekiyoruz. Yapmaya başlıyoruz. Hadi. İlk önce ben şeffaf mı döksem? Ben şeffaf dökeyim. Biraz. Şöyle mi döksem? Dökeyim anne. Şöyle dökeyim iyi. Şimdi sırada ne olsun, turuncuyu alayım. Ya da şu mavi mi olsa? Evet, şu mavi. O yalnız mavi de mavi gözükmüyor, şeffaf gözüküyor. Şöyle yapayım. Çok kolay olur. Elime sular bulaştı. Ve tamamdır, bu kadar bunların ikisi. Bunlar yeter. Şunlardan çok dökmeyeceğim, belki. Dökeyim mi ya? Evet, dökeyim. Dökeyim anne. Tamam bakalım. İlk önce turuncudan başlayalım. Yok, böyle gitmeyecek. Bunu şöyle açmamız lazım. Hepsini dökeyim. Bir dakika sular videosu çektiğimde zaten sularını alırız. Şimdi bundan çok azıcık dökeceğim. Neden? Çünkü birisi pullu olacak, birisi de pulsuz olacak. Neden? Birisiyle paraşüt yaparız, birisiyle de yapmayız onlar. Biz şöyle açık dökeyim. Tamam. Bu kadar yeter mi ya? Evet. Bu kadarcık yeter. Hepsinden dökeyim. Yani az. Bundan çok az dökeceğim. Bundan azıcık döktüm. Bu kadar çok az. Bunlar da biraz daha çok az. Yoksa. Bu kadar yeter. Şimdi bitti. Ne sıkalım? Tıraş köpüğü. Evet. Biraz videoyu durdurduk. Neden? Çünkü slime'ları kenara aldım dökülmesin diye iyice kapattım. Şimdi kaldığımız yerden devam edebilirim. Açayım. Açtım. Sıkıyorum. Bir tane. Biraz şok yapayım. Neden? Çok pofuduk olsun. Tamam. Bu kadar yeterlidir. Karıştıralım. Tamam. Büyük kaşık aldık, bu kadardı. O yüzden gene durdurduk. Karıştırıyorum.
Umarım ortaya güzel bir renk çıkar. Bir tane peçete getir. Yok. Hayır. Yeter. Bu kadar. Yeter mi? Gene durdurduk. Neden? Çünkü her gün annem cevap vermesini istiyordu da ondan durdurup duruyoruz da. Şimdi sırada ne varsa acaba? Şundan sıkalım. Öyle karla da sulama yapabilirsiniz. Kartopulle de sıkıyorum. Hı hı. Kar diye her yerden şuralardan da sizin göremeyeceğiniz kadar kar akıyor. Sıkın. Tamamdır. Bu kadar yeter. Kaşık nereden alacağım? Hani? Orada kaşığını alabilirsin. Büyük kaşığını. Umarım kesin güzel olacak. Siz güzel olmaz diye düşünmeyin. Bu arada her gün siyah yapıyoruz. Bu anda benim adım Metehan. Şimdi ne yapalım acaba? Ne koyalım? Biraz şundan koyalım. Çok azıcık dedim işte. Bu kadar yeter. Tam tutar değil. Tutsun diye biz az koyacağız. Neden? Çünkü slime'ın tutmaz ve çok yapışır diye tarzında. Şimdi de biraz dökelim. Bu kadar yeter. Tutsun. Elimi ıslak mendille sileyim. Allah. Çünkü olmazmış. Bu kadar yeter. Şimdi sırada bebek yağı var. Şimdi geldim. Annemden destek aldım. Videolarda görmek istemiyor. Utanıyor. Tam slime oldu diye, yapışkan diye şu anda benim elimde dönüyor şu anda. Resmen tam slime. Şimdi sırada şu var. Hindistan cevizli krem. Çok güzel. Biraz pardon abi. Göstereyim. Şimdi Biraz daha alabilirsin.
Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Karıştırayım. Dur. Slime yapmayı çok seviyorum. Seviyorum. Yani seviyorum değil. Şimdi sırada kremlere geldi. Bunları yaptıktan sonra simleyeceğiz ve borakslayacağız. Hangisini istersen. Şöyle şundan biraz daha katayım. Neden? Çünkü slime. Bununla biraz tıraş köpüğünden